Feria secunda infra hebdomada octavam per annum. Salvete fratres, sum Nelson Medina ordinis predicatorum. Ec es lexio Sancti Evangelii secundum Marcum. In illo tempore cum egrederetur Iesus in viam, accurrens cuidam et genu flexu ante eum rogabateum, Magister bone quid faciam ut vitam aeternam percipiam? Iesus autem dixit ei, quid medicis bonum? Nemo bonus nisi unus Deus. Precepta nosti, ne occidas, ne adulteres, ne fureris, ne falsum testimonium dixeris, ne fraudem feceris, honora patrem tuum et matrem ile autem dixit ei, magister e omnia conservavia juventute mea Iesus autem intuitus eum dilexit eum et dixit ili unum tibi de est vale quocunque aves vende et da pauperibus et ave viste saurum in cielo et venis e quere me quae contristatus in hoc verbo Abid merens erat enim avens possessiones multas Et circunspiciens Iesus ai discipulis suis quam difficile qui pecunias avent in regnum Dei introibunt Discipuli autem obstupecebant in verbis eius Ad Iesus rursus respondens aedilis Fili quam difficile est in regnum Dei introire. Facilius est camelum per foramen acus transire, quam divitem intrare in regnum Dei. Cui magis admiravantur dicentes ad semetipsos, et quis potes salvus fieri. Intuens illos, Iesus ait, Aput omines impossibile est sed non apud deum, omnia en impossibilia sunt apud deum. Verbum domini. En aquel tiempo, cuando salía Jesús al camino, se le acercó uno corriendo, se arrodilló y le preguntó, Maestro bueno, ¿qué haré para heredar la vida eterna? Jesús le contestó, ¿Por qué me llamas bueno? No hay nadie bueno más que Dios. Ya sabes los mandamientos, no matarás, no cometerás adulterio, no robarás, no darás falso testimonio, no estafarás. Honra a tu padre y a tu madre. Él replicó, Maestro, todo eso lo he cumplido desde pequeño. Jesús se le quedó mirando con cariño y le dijo, una cosa te falta. Anda, vende lo que tienes, dales el dinero a los pobres, así tendrás un tesoro en el cielo, luego sígueme. A estas palabras él frunció el ceño y se marchó pesaroso, porque era muy rico. Jesús, mirando alrededor, dijo a sus discípulos: Qué difícil les va a hacer a los ricos entrar en el reino de Dios. Los discípulos se extrañaron de estas palabras. Jesús añadió: Hijos, qué difícil les es entrar en el reino de Dios a los que ponen su confianza en el dinero. Más fácil le es a un camello pasar por el ojo de una aguja que a un rico entrar en el reino de Dios. Ellos se espantaron y comentaban: Entonces, ¿quién podrá salvarse? Jesús se les quedó mirando y les dijo: Es imposible para los hombres, no para Dios. Dios lo puede todo. Palabra del Señor. Kai por autou eis Hodon prosdramon heis, Kai petesas auton eperotauton. auton. Didaskale agace tipo y eso. Ionion cleronumeso. Ο δε είπε να τι με λέγε αγαθόν, ουδέ αγαθόνς ει, με χέεις Θεός. Τα σεν το λάσο Με φωνέουσες, με μοιχέουσες, με κλέψες, με ψευδομαρτυρέσες, με αποστερέσες. Τι τον πατέρα σου, καίτεν μετέρα. Ο δε Didaskali tauta panta e filaxamen ek neote tos mou ho de jesus auto, en blepses auto e gapes en auton kai ei pen auto genese hysterei hypage hosa egeis, poleson kai dos tochois, tohois kai hexeis thesauron en urano καί δεύρου ακολούθαι ημώι. Χωδές του γνάσας επί το λόγο απέλθεν λυπούμενος, εν γάρ έχων κτέματα πολλά. Καί περιβλεψάμενος χω Ιησούς λέγει το εισμαθετά εισαυτού. Πώς δύσκολος χω τα κτέματα έχοντες εις τεν βασιλέιαν του Θεού εις ταϊ. hoi de mazetai e et zambunto epitois logo jautu. Ho de Jesus palin apokritheis lege jautois. Tegna, pos dus kolonestin eis ten basileian tu zeu eis elzein. Euko poteronestin kamelon dia tes trumalias tes rafidos di elzein. E plusion tucu, eis ten basileian tu zeu eis elzein. Χοί δε πέρισσος εξεπλέσον το λέγοντες προς χεωτούς καί τίς δύνατα εις οθέναι. Εμπλέψας αυτοίς ο Ιησούς λέγει παρά άνθρωποις αδύνατον. Αλ ού παρά Θεό πάντα καρδύνατα παρά το Θεό. Ο λόγος του Κυρίου. Dominus Bobiscum. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius, et Spiritus Sanctus. Amen. Benedicamus Domino. Deo gratias.